Sinerissatsinniit ilanngutassiat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qeqertarsuarmiit aallartissaagut, tassa Qeqertarsuarmi Timi Tarnilu aamma sunngiffimmi sammisassaqartitsisut nipilersortarfimmik pilersitsipput. Nipilersortarfittaaq alakkarparput. Qeqertarsuarmi nipilersortartut imaluunniit nipilersortalerusuttut sungiusarfissaminnik apriili aallarnerfigalugu periarfissaqalerput. Ulloq taanna ammaanersiorput nipilersortarfiullu atissaa saqqummiunneqarluni. Nipilersornermik sungiusartarfittaarnerup siunertarivaa Qeqertarsuarmi nipilersortartut siuarsarneqarniassammata. Aamma tamanna nipilersortartuniit amigaatigineqarmat. Nipilersornermik sungiusartarfik meeqqaniit utoqqarnut atorneqarsinnaavoq. Eqqarsaatigaarput imannak skemaqarlutik, soqutiginnittut uatsinnut saaffiginnittarlutik, taava skemaliunneqartassapput. Nipilersortarfimmi atortut nalituujupput nutaaqqinnaavillutillu. Atortunillu paarsilluarnissaq eqqumaffigineqarmat akisussaasumik peqartinnissaa siunertaavoq. Piareersarnikuuvugut, soorlu immaqa takulersipput immaqa ilai soorlu ledningit ilisarnaasersorneqarnikuupput. Maaniittut tamaasa ilisarnaasersornikuuagut. Christian Kari Brobergip oqalugiarnermini eqqaavaa una illu maanna nipilersortarfinngortoq qanga allarluinnartut atorneqarsimasoq. Manna illorsuaq nalunngilarput qanga uagulli inuunngikkallaaratta ukiorparpassuit imatut siornatigut silasiorfimmik ateqarpoq. Tassa maani sila nunarsuarmi assigiinngitsut tunngaveqartorujussuaq nunatsinnullu annertuumik maani suliarineqartarpoq. Christian Kari Broberg siornatigut nipilersortartunut sungiusartarfissamik pilersitserusuttartunut ilaanikuusimavoq. Taamanikkulli iluatsittarsimanngillat. Qeqertarsuarmiut nipilersornermik erinarsornermik piginnaaneqarluarmata ilungersortut ilaanikuugaluarnarpoq, piviusunngortitsiniarluni kisianni iluatsinngitaannarpoq, qujanaqaaq massakkut piginnaaneqarnerni pikkorinnernilu tamakkuninnga naammassisinnaasunut peqaleratta. Kari nuannaarpoq isumalluarlunilu. Qeqertarsuarlu illoqarfeerannguugaluarluni sinerissatsinni amerlangaartunik ilisimaneqarluartunik piginnaaninnillu pikkorissunik tusaamasaateqartoq Kari aamma oqarpoq. Taamaattumik uannut nuannerpoq assut. Massakkut tamanna anguneqalermat. Tassami una illu manna pinngortinneqarmat. Aamma sulineriartortinneqarnissaa neriuutigilluinnarparput. Piginnaanipassuit maaneerummata. Nipilersortarfeqalerneq nipilersortartunut ineriartortitseqqissasoq aamma neriuutigineqarpoq. Tassami nipilersortarfik Qeqertarsuarmi ukiorpassuanngortuni amigaataanikuummat. Taamaammat immaqa aamma nipilersortartut ikittuararsuanngornikuupput maani illoqarfimmi. Neriuppunga amerliartoqqilerumaartut. Maritap nipilersortarfimmik atuisartussat siunnersorusuppai minnerpaamilluunniit nipilersorneq soqutigigunikku saaffiginneqqullugit. Tamatta ilikkareerluta takkunnut najoratta manna sungiusartarfik atorluarlugu sungiusassagatta. Sungiusartarfittarluni qanoq ippa? Ajunngilaq. Illimmi susartuuit? Erinarsortarpunga. Aa. Allanngui nipilersortalerusuppit? Nipilersuutit suna nuanneraangat? Soorlu guitari, bassi, trommi. Mikrofon. Nipilersornermik sungiusartarfiup atserneqarneranut oqaaseqaataa imaappoq. Tulluartikkakku siulitta uatsinnut kingornutassiaat oqaaseq. Kiisalu nipiliutigisimagaat ullumikkutut nipilersuuterpassuarnik peqanngikkaluarlutik qanoq innuttaaqatigiinnut nipiliut annertuumik sunniisarsimanera pillugu. Kiisalu ullumikkumut tulluarsarlugu illoqarfitsinni qularinnginnakku piginnaanilippassuit nipilersortarfissaq Iluaqutigilluarumaaraat taamaalilluni inngerpalaartutullusooq nipilimmik sunniuttarumaartoq. Eqqoriarsinnaavisiuk? Nipilersortarfissaq ateqalerpoq Inngerut. Taanna taassuminnga siunnersuuteqartuusimavoq, massakkut maaniinngilaq Johanne Wille. Pilluaqquarput taanna attavigiumaarparput. Qasigiannguanut kujavartissaagut. Tassa Qasigiannguani ilaanni sakkutuutut atortut takussaasarput. Nuannariinnarluguli sakkutuutut atikkersortarput sorsuttuusaarlutillu. Nukappiaraallutilli nuannaartorisimasartik. Sorsuttuusaarneq sukisaarsaatigalugu susassaqarniutsiullugulu Qasigiannguarmiut inuusuttaasa ilaasa aalluppaat. Meeraallungali sakkutuut isiginnaartarnikuugakkit TV-kkut, filmit. Taava meeraallungali nuannaartorilernikuuakka isikkui, atilersortarneri. Taava sorsuttuusaartarnikuuvunga meeraallunga assorujuk. Ujaarlertalernikuuvunga suut atortarsimaneraat, qanoq ateqarpat, qanoq oqaluttarpat. Ukiullu marluk matuma siorna klubbimik aallartitsivoq paintballertartut klubbiat atserlugu 21st Commandos. Ataataga nalliullunga tunigaminga paintballimik aallaasiit. Tassunga kingorna paintballerneq nuannarilerpara. Taava akulerukkusuppara sakkutoorpasittunik paintballilu. Taava sulisalerpunga, oorisiorpunga, ikiortissarsiorlungalu pitaartorniarsaripallulluta. Taava ukiut marluk ingerlaneranni tikisitseqattaalerama manna pinngortiusappara. Klubbi una 21st Commandos aallartippara. Paintball sakkutuut sungiusaatitut atugarisarpaat, aammali pinnguaatitut soorlu Nuummi Qasigiannguanilu ingerlanneqartarpoq. Ian Christensen Petersen sinnattumik piviusunngortitsisinnaagami tulluusimaarpoq. Sinnattuminngaanniit piviusunngortillugu iluarpoq, taamanna pinngortissinnaallugu. Inuit allat peqataatissinnaallugit, takullugu inuit allat aamma soqutiginnittut. Angisuunngortinnikuullugulu imminut torraginaasarpoq ila. Ukiukkut illorsuarmiittarput atunngikkallartumi aasakkullu silamiittarlutik. Manna angajoqqaanni atorniarumavara klubbitsinnut. Taava takanani sorsuttarfittaarivarput nillernerani. Massakkut aasarpoq, kiakkaluarpoq. Kisianni manna piareernikuugami atuunnarallarparput, massakkut silamiit sorsuttarfipput allanngorterparput. Ian neriuuteqarpoq sakkutuutut isikkoqarlutik pinnguartarnertik paatsoorneqassanngitsoq. Nuannisarniutsiullugumi taamaaliortarput. Ilaatigut ajorineqarsinnaagami, neriuppunga ajorineqassanngitsoq, neriuppunga peqataajumasoqartassasoq. Inuit ilarsuit sakkutuut isigisarpaat toqoraaginnartutut soorlu. Taava sakkutuut immaqa isikkoqariaratta imaassinnaavoq nuannigingaatigut, ernumanarigaatigut soorlu. Taamaattoqarsinnaavoq, ernumananngikkaluarpugut, maanngaannartarpugut nuannisaarniarluta, Qasigiannguit susassaqartinniarsarigipput. Qasigiannguani sorsuttartuusaartartut klubbiat arfinilinnik ilaasortaqarpoq. Ilaasortaanngikkaluarlutillu peqataasartut ilanngukkaanni qulit missaat sinnerlugilluunniit peqataasarlutik. Weekendillu tamakkiapajaarlugit paintballertarput. Ilaasortanut tunniusimalluartunut ilaavoq Harry Mikaelsen Gertsen, sakkutuullu silarsuaannut soqutiginnilluarpoq. Sakkutuut pisatai nuannarisarakkit, taavalu sinnattorisarakkit sakkutuunngorusullunga. Nuannarisorujussuuara ilaasortaallunga. Harryp ilaasortaanissani pingaaruteqartippaa ilaasortaanngikkaannimi. Pisisinnaannginnama sakkutuut pisataanik, aatsaat qinussutseqqaarlunga pisisinnaagama, taava taamaakkami. Harry ilikkagaqarluartarsorivoq. Ilikkarnartorujussuupput sakkutuut pisatai qanoq iliussanersut, taavalu qanoq ikkussussanersut ilikkarnarput. Harryp sakkutuunngorniarsinnaanini takorloortarpaa. Tassa kissaatigiinnarakku piviusunngortissinnaavara sakkutuunngorniarneq. Sungiusaataasorujussuussaaq sakkutuunngorniarnissannut. Sorsuttuusaarnermi eqimattakkuutaarlutik unammisarput. Tassa toqusuusaartarpugut toqqitissimagaangatta. Aallaqqaammut annernartarpoq, sungiullugu annernarunnaartarpoq. Taava toqusut tamakkerpata aallaqqaataaniissaagut mumilluta. Peqataasartut ilaasa meeraallutik nuannarilluakkamik qanimut misigalugit pinnguarisinnaaneri pissanganartuutippaat. Taakkununngalu ilaavoq Maase Samuelsen. Mikilluara soqutigisorujussuunikuuakka taavalu nuannaartorikuittarlugit sooq pinerpaat. Taavalu sooq pinnguakujunnilluni arlaannik. Taava kisiinnartarnikuullugu sorsuttoq. Aktionit nuannarisuullugit taava misigillugit nuannernermut aamma. Tassami sooq ulluinnarni misigineq ajukkat immaqaluunniit qangali sooq nuannarisimasat isiginnaartarnikuullugu taava qalittunnguusarami tassani. Naam. Unamminerup nalaani qanoq misigisarnersoq aperaara. Pissanganarpoq nuunissaq nakernarpallaanngilaq. Taava kisianni nuisariaqarluni takusariaqarlunilu. Taava immaqa ajornerusarpoq issangertooqqalluni iluamik takuserpiarsinnaanani sumut tamaanga immaqa sorsorujoorluni. Qasigiannguani taamatut susassaqartitsisoqartarnera Maasip iluaraa. Iluartorujussuuvoq maani illoqarfeeqqami susassaqarpallaanngikkaluartumik taamatut sammisassaqarluni aamma nuannertorujussuuvoq. Sorsuttuusaartartut imassatut atortagaat, tassa arsaaqqat, tukkaangamik qaartarput, pinngortitamulli mingutsitsisuunngillat ingerlaannarlu arrortarlutik. Sisimiuni kulturip illorsuani Taseralimmi pisortartoq nuartussanngorpoq. Illorsuarmilu aaqqissuunneqartartut amerliartuinnarsimagaluartut illorsuaq suli ineriartorfiujuarsinnartoq pisortartoq nuartussanngortoq oqarpoq. Kulturip illorsuani Taseralimmi pisortaq Arnajaraq Støvlbæk ukiut qulingiluat sinnilaarlugit pisortaareerluni juulip naanerani atorfimmini tunuartussanngorpoq aalajangersimavormi ilinniarsimasaminik sammisaqaleqqinniarluni. Eqqumiitsuliorneq tunuliaqutarivara, ilinniagarivara, taavalu ukiorparujussuarni maaniinninni tunulliunnikuullugu aamma nuannarisuuara pinngorartitsineq, projektini assigiinngitsuni pilersitsisarneq. Taannalu takorloorpara suliarigallarumaarlugu. 2008-mi marsimi Taseraliup atuleqqaarneraniit Arnajaraq aaqqissuussinermut pisortaaqqaarsimavoq 2010-milu februarimiit pisortanngorluni, taamaalilluni ukioq manna tikillugu illorsuup kulturimik sammisaqarluni piorsarnerani qanimut peqataasimalluni. Uagut tungitsinninngaanniit soorunami erlinnaraluaqaaq aamma suleqatigilluaqigatta ukiuni taamatut amerlatigisuni. Aammalu Taseraliup taamatut ineriartornera naammagisimaarnarnermik aammalu pikkorilluni ingerlatsisimanera eqqarsaatigissagatsigu assut erligigaluaratsigu, kisianni nammineq aamma misileerusunnera allamik taanna paasilluarlugu allatut ajornartumik akuerisariaqarparput. Taseralik Qeqqata Kommunianit aningaasaliiffigineqartarpoq. Ulluinnarnili ingerlanneqarnera Taseraliup aningaasaateqarfianit akisussaaffigineqarluni akilersinnaasumillu imminut ingerlanniartussaalluni. Unamminartuaannarpoq taanna aningaasaqarniarneq soorunami naak massakkut ilorraap tungaanut ingerlalernikuugaluartoq aamma inuit atuilluarneri taakkua qutsatissaraagut. Soorunami aqutsisuuneq, pisortaaneq unamminartuujuaannarpoq, kisianni aamma taannaagami suliffimmik pissanganartitsisoq. Taseralik ukiut ingerlaneranni atorluarneqaleriartuinnarsimavoq. Ulluinnarni filmertitsiviusarpoq caféalu ammatinneqartarluni. Suliassaqarfiinili pingaarnerusuni Nunatta Isiginnaartitsisarfia suleqatigalugu isiginnaartitsisoqartarpoq. Nipilersornermik suliaqartut suleqatigalugit tusarnaartitsisoqartarluni. Soorunamilu saqqummersitsisoqartarluni aammalu Katuaq suleqatigineqartarluni. Ataatsimiiffiusarluni allarpassuartigullu katersuuffigineqartarluni. Ukiuni taakkunani aqqanilinni ingerlaneq allanngoriartortorujussuunikuuvoq aamma kulturikkut eqqumiitsuliornikkullu ingerlaneq siuarujussuarnikuuvoq. Imaanngitsoq Taseraliup pilersitaani kisianni immaqa nukittorsaaqataavugut. Aallartisarneqarnerani ilaatigut aamma Katuaq, ilaatigut aamma isumassarsiorfittut atornikooqaaq. Aammalu ukiut taakku ingerlaneranni ineriartortitsineq, sammisaqartitsineq eqqarsaatigalugu tassa oqaatigisariaqarparput ullumikkut inuunitsinni nutaaliaanerusunik pissutsineq eqqarsaatigissagaanni, taamatut illoqarfimmi ineriartortitsinermi kulturikkut illorsuaqarneq pingaarutilerujussuuvoq. Suleqatigineqartartut saniatigut Sisimiormiut namminneq Illorsuarmik atuineruleriartorsimasut Arnajaraq oqarpoq. Atorluaasorujorujussuupput aamma suleqatikkuminartorujussuullutik taavalu aamma peqatigiiffiit assigiinngitsut aamma saaffigiuminartaqalutik. Kommunip pilersaarutaa malillugu Taseralik allillugu uiguneqartussaavoq. Nipilersornermik ilinniarfik atuakkanillu atorniartarfik Taseralimmut atalersinneqartussaallutik. Illorsuarmili pioreersut suli pitsanngorsarneqarsinnaasut Taseralimmik ingerlatsisut eqqarsaateqarfigilereeraat Arnajaraq oqarpoq. Igaffivaraararsuaqarpoq café. Taanna aamma allisinneqarsinnaavoq. Kioskeqanngilaq aamma suli. Taakkua suliat aallartereernikuupput. Taavalu siulersuisut aamma aammami uagut takorloortuarparput qanoq ila altaneqarluni aamma nuanneq soorlu Aasi Erik nalaanni silami isiginnaarlugit, taamatullu. Tamakkua piorsagassat annertulaarput. Tassami selskabitupajaq ingerlasuugami piumasaqaatit tassani assigiinngitsut naammassiniassappata aamma akisussaaffik annertulaarpoq. Taamaattumik aningaasarsiornikkut ilaatigut ilisimasaqarnissaq, kulturilerinermik ilisimasaqarnissaq aammalu sulisunik aqutsisinnaanermik ilisimasaqarnissaq aammalu minnerunngitsumik ineriartortitseqqinnissamut aamma kajumissuseqarneq nutaaliorsinnaaneq aamma eqqarsaatigalugu maani Qeqqata Kommuniani Taseraliup ingerlanneqarnera taanna tassa peqataaffigissaaneq piumasaqaatit assigiinngitsuupput. Tassa suliffik imaannaanngitsuusinnaavoq kisianni aamma pissanganartoq nuannersuullunilu. Siullermilli tikilluaqqulaarniartigit dommerit otte. Unammisut tamakkerput ersaarta. Taseralimmi pisortanngortussaq aggustip aallaqqaataaniit sulilersinneqassaaq. Meeqqat killissaminnik qaangiivigineqartutut misigisimagaangamik killiliisinnaanissaat anguniarlugu isiginnaagassiaq Nunatta Isiginnaartitsisarfianut alakkarparput. Tassa. Uanga tatigisassara ungasikkaluarpat. Sianerferiinnaavara. Sianerfissavara. Hej, ja, immaqa tassa sianerfigisinnaajunnaarpara. Timi, misigissutsit aamma meeqqat tatigisaminnik oqaloqatigisaqarsinnaanissaat uani isiginnaagassiami qitiupput. Ai, isiginnaartitsereerutta aatsaat sianerfigiumaarput. Oqariartuutaalu isiginnaartitsisut ima nassuiarpaat. Timeq nammineq pigisussaavat. Namminerlu illit aalajangersinnaavat qanoq atussallugu timit. Soorlu oqarsinnaavutit tassa. Taava aamma taakku ilinniutigineqarput oqarpat tassa taava tunuariarlutit utoqqatserpunga. Suu. Soorlu tamakku. Taava soorlu misigissutsit assigiinngitsut aamma qaffakaasut, nalunagisuusut. Tamakku sakkussat atorluarlugu. Tulliani ersaarinnerusumik oqartuuvugut. Qanoq? Immaqa talliq qullariarlugu oqaavugut tassa. Tassa. Taamatut, ineriarlutit. Isiginnaagassiaq atserneqarsimavoq Uanga timera. Tassaallunilu meeqqanut isiginnaagassiaq Qujassaarusiaq ilinniutitalik. Timi misigissutsillu pillugit aamma isertukkanik inummut tatigisamut annissuisinnaanissaq isiginnaagassiami ilinniartitsissutiginiarneqarput. Utoqqatserpunga. Ja, tassa taava. Illit. Tassa. Utoqqatserpunga. Ai, imatut. Tassa. Tassa. Utoqqatserpunga. Ja. Taava kisiutinut. Tassa. Utoqqatserpunga. Ai, ai. Iluaqutaasiorsi misililaariartigu. Kilaasi, nujalerilaarsinnaavit? Isumagissarakkit. Tassa! Utoqqatserpunga. Illarneq, quiasaarineq aamma isiginnaartunik erinarsoqateqarneq isiginnaagassiornermi pingaartinneqarput. Taamaaliornikkullu meeqqat killiliisinnaanissaannik ilinniartinneqarusuttut ilitsersuisoq oqarpoq. All of it is built around the hope of giving children some tools. Taamatut isiginnaagassiornitsigut meeqqat imminnut ikiorsinnaanissaminnut sakkussaannik tunissallugit neriuutigaarput. Taamaalillutik timertik aamma misigissutsitik oqaluuserilersinnaaniassammatigit. Meeqqallu isortugaatitik pillugit oqaluussaqarusukkunik tatigisaminnut saaffiginnissinnaanissaannut sakkussaannik tunerusuppagut. Uanga isertukkat ajortut oqaluuseriuminaatittarpakka. Misigissutsit nuanninngitsut kinguaassiuutillu pillugit killiliisinnaaneq isiginnaartitsinermi eqqartorneqarput. Eqqartorneqartulli nuanniissinnaagaluartut meeqqat killiliisinnaanissartik paasisaqarfigissagaat isiginnaartitsisartoq neriuuteqarpoq. Ima sakkortoorujussuugaluarlugu oqilisaarlugu, nuannersunngortillugu sakkussanik tunioraalluta. Tamanna nuanneraluarluni sanallugu, saqqummerlugulu kisianni iluartorujussuuvoq aamma meeqqanut tunniussallugit, uanga isumaga malillugu pisariaqartittorujussuuvoq maani Kalaallit Nunaanni. Isiginnaagassiaq akunnerup affaanik sivisussuseqarpoq, atuartunullu minnernut, tassa første klassiniit tredje klassertunut naleqqussagaavoq. Atuarfimmilu inini atuartitsiffiusuni takutitassanngorlugu tulluarsarneqarsimalluni. Quiasaarillunilu isiginnaartitseriaaseq isiginnaagassiami atorneqarpoq. It's really important to use comedy when you're working with a subject matter that in itself is very tragic. Sammisani oqimaatsuni quiasaarinerup atorneqarsinnaanissaa pingaaruteqarpoq. Sammisat alianartut nuanniitsuinnarmik isiginnaagassiarissallugit ajornanngippallaarpoq. Tassami ajornartorsiutit eqqartorneqartut pioreerput. Apeqqutaaginnarporli sammisani oqimaatsuni pineqartut allanngortinngikkaluarlugit qanoq nuannersunngortinneqarsinnaanersut. Taamaalilluni isiginnaartoq nuannaarluni anisinnaaniassammat. Isiginnaagassiaq nunatsinni angallassinnaavimallugu atuarfinnilu takutinniarlugu aningaasassarsiortoqartoq aamma oqaatigineqarpoq. Tamakkuupput sinerissatsinniit takutissinnaasagut, ajunnginniarisi.